Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasay di ka kewimban ko piti beranga kolor ay kemat tu dunia. Kamadara pakarasay ko pimberanga awarna aparayasan ko alam. Na segula ang kasalag waulan orimorang. Na sula ang kaurarig ulimpangan o makhloko. Isa amala akapakadaray nun o simba na igira miya nga sige so tao amya tambang ko kapakausunan yan ko ginawa niyan. Ko parayasan ko dunia nakalilimban na nun so kamapian ko akhirat. Ida ertan kun kututultan waging ko to amya panutuli Dr. Ibrahim Abdul Karima. Sa katawa ba amya kimbuno kay karumanian. Sabab sa kawayagan. Mimbuno siran akarumai. Na dairan din kato si di isiran ginawa Sabab po ko gasto aginan na si sa tangan ng Allah. Orian yan na bindisisyon sa babay sa pilagwi. Pagawaan yan si karumanian. Kakagi di pakabalabag di pakapara. Ay bu pinayaw niyan na turugon si karumanian agus mga otak yan. Grabe ka gagawipan. Kaya kumakaliw na may naridi pa din ako paglalatan o mga walay ko kawaraw. Sagadan yan sa mga ruwasan o mga tao napagkanagyan na so gitutaro sa iko mga walay. Ad na yan gin na ginian indu aswata yan mapaparalyze kaan maka gita-gita. Lagi do mga padawata di makangita-kita. Siya ko isa walay na ayam yan ginon na bayagin do sa riskin sa kanyan Allah sa wata ay pakapia o kawyagwigin. Siya ko isa walay na ayam yan ginon na subai pupumangnin yan si ko Allah. Riskin yan si karuman yan uturoon yan si ko ontol. Ada ba naman yan baguraga punguro o kaagin yan tiroon na haikad nang ko na mata-mataan ipagkadali akan suwi na akan. Huwag na katawan na kanaskan yan na ikosurga ka. Ada pa naman yan isa ba gin yan tiroon ko karuman yan sukir ko alaya pagrintaniran bugong tanong yan ulitan ng makabid. Nayay ni simbago ni karuman yan na pangnikaw sa tali kapiruman ka riskiyan kabuo Allah makabid kabu. Kawasas Allah ang barang-barang miyan nagaba yuto. Populawin niya na so karumasen. So madakla komplain o mga tao sa ingluto na miyanagin. Na miyatang ko sa pamikiran niyan adum sa mga tao aya kay ilayang kaon na daawida akalian na takinubog sa ika. Benar ko sumisinga lagi do dadaya lagi do makadadaya kataong kaon na mapapano ararbin awid akala ada matauron arumuar ko Allah. Kung yaswi hingga naging kutua ba isi ko walairan na miyakap pamimikiran mo sa maling badun sa walay. Ang kaino na miyan alamat ko Allah sa ikulimo yan nun. Asabab sa kagya ad na walay niyan, ad na mga watayan, ad na karuman yan. Si Anton abis ipaguman kasan. Madagla subrar ka sa kararasay mamimikir. Kararasay mamikir sa rumbo aladan yan. Nabudin sisarakan ko Allah. Masusuat ko hukuman yan. Agus sukadrian. Ay pa sa importante lesson na mata na langon na walay na ad na problema o mga tauron o ad na mga kurangon na dini o anta pa aso langon aya kay ilayan ron na mapipiagin naman yan mapipiagin naman yan o kapag ginantaw tabi mo ko makalulubukon sa gula siya ko talikudan ng mga madanga sa buntala na kapakay madakal aawid na akal alitan o katawan. Sabab sa nadingga pagkumparaan sa buhay ka o mga padataw. Ay ilayan ka na sutampar ka sa buba. Kaanding ka gatararba ka. Nabaya ipakapya o buhay ka na sabab ako mga padataw. Lalayong kag itiro aso alhamdulillah. Alhamdulillah udina salawatin ka sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di ayab tutumusan ka milay amata nagupamikiran na sumatataw si ko mga tao akayamanan ko dunia kamakandamar ka nagumakambuko ka. Peter Allah wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zaharatal hayatid dunya linaftinahum fi wa rizqu rabbika khairu wa abqa. Nading ka pa kasagata so kaylay o du'a matangka ko piyaki sawitan na mikiranuto api susun aparayasan ko kawiyawiya ko dunia kay petepangamikiran uto na suriski ukad na naka
ko surga imapya agu tatap. Pegus sarang ka sugeda-geda akan agu buyangang kasumbala amatangka ko kia anar kau Allah sama pi abuntal naguso piakim bagi anian reka alimu naguso kalalambe inian pen reka sa umur ami pepegamalaka apki simbangka kalau o makalidas ka ko naraka na makasulde ka ko surga adar pa utitu akapakadaya tatapang ka anggota ka panalamat penalamat taka ko limur kau Allah kapagumanumanan nian reka sumanga pipiah na sebar ka ko mga tiuba iyan reka kakalo-kalo usambi inian reka sa kapakalida sa kumanga regen na gusto gumaparulingka so kapakapas kapakadeeg kapaguntong na gumanga kalbihan gubalas ada ayat yan taman ko dunia na gusto kasurgaan abalas ko mga tao mga papantang igira-kira genang ka nabulungan na kaunso tadan-tadan makako Allah amadakla na pudi-pudiang ka so bantu ganian na adap na kaunso sambayang ka ko oriano kaya pakatamanang ka ko galabag ka aso-aso atakap no to ko Allah napakadadak lang ka so tadan-tadan makako Allah naguso pudi-puding kaun sa api anda ka matatago naguso katatatapang ka ko kalakakaon Peter wallah ko nabi tanang Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Quran walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun nasaban sa benar akataw nami amata nasaka na ipanggagatarar bekaso giran turun wasabbih bihamdi rabbika wa kum minas sajidin naptasbik nakaso pudi ko kadnan ka gupeng pedka ko pepemanujud wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin nagusu asu atang kasukadnan ka taman sa kapakataling umarka o kapatay penginintan ko Allah abatanunian dan pelimo na iplidas tanunian ko languan o mga rarata wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh